Gyda'r ras am y bencampwriaeth rhwng Met Caerdydd ac Abertawe, roedd y gêm hon yn allweddol yn y ras i fod y gorau o'r gweddill rhwng Caerdydd yn drydydd a Ffordd Talbot yn bedwerydd. A'r tîm cartraeth ar y blaen, Phoebe Poole yn rhwydo'n graff ar ôl i'r gol geidwad ffoi o'i llinell. 4 munud cyn yr egwyl roedd hi'n ddwy i'r adar gleision. Yn chwarae mewn cartra newydd yn arena'r cefnfor am y tro cynta, doedd setlo ar y maes newydd yn amlwg ddim yn broblem wrth i Ffion Price greu Daniel Green ddyblu'r fantais. Roedd y dynesa dyr heb golli yn 5 gêm flaenorol, ond roedd yr amddiffyn ar chwal. Poole bron o sgorio un arall ongl dyn iawn, ond y postyn yn achub yr ymwelwyr. Cyn i Beddows y gol geidwad glirio gan anafu Michaela Cook, ond dim Ceico'r Smotyn. 2 funud dros y 45 daeth y drydedd i Caerdydd. Phoebe Poole fydd yn rhan o garfan Cymru dan 19 wythnos dwytha yn cynyddu chyfanswm goli am y tymor i 15 gol gan ddathlu gyda'r Ayatollah. Roedd yr ail hanner y fwy hafal o lawar. Jasmine Simpson yn cael cyfle da ar y foli Caerdydd. 8 munud wedi troi. Cyn i Ffordd Talbot yn y glas gola anghyfarwydd greu cyfle o'r diwedd. Charlotte Hastings yn arbed gyda'i thraed o ergyd isel Cody Thomas. Ac yna Thomas yn dangos i sgiliau a thraed cyflym cyn i Hastings atal oren y môr, ond gyda'i dwylo y tro hwn. Trydydd buddigolaeth yn olynol i Caerdydd, felly ar trydydd safle'n edrych yn fwy sicr. 2 gol i ddim i agor 3 phwynt o fwlch dros Ffordd Talbot wrth i ergyd hwyr Charlie Hocking gael ei harbed. Yeah, we're obviously happy with the win. I thought first half we played some really good football. We had some great attacking moves. Probably could have had a couple more goals. Credit to Port Talbot, they came back into it second half. I think the way we controlled the game, there's definitely room for development there in terms of the chances we gave away, but ultimately we came in the game to win. That's what we set out to do, and we've done that, and we move on now into Thursday's match. To be honest, the girls are a bit disappointed we didn't get a goal. I thought the second half, we pressed high up the pitch, nicked the ball in a few decent positions, keeper made a few great saves. It's a bit flat, but we haven't got really much time to dwell on it. We go again Thursday now against Caerdydd Met, so to pick them up a little bit now, happy with the reaction after going 3 goals down at half-time. So hopefully we can get the mood back up, ready for Thursday and go again. We know now if we win all our games, we get 3rd place. We can take that as a positive moving forward into next season, hopefully push up a little bit higher.